Laithangnai phasalo Komolpur Moharani amchaio MLA Porimol Debbarmani kheto kwcharo pukhri khurmano twi amchai gwnangwi patimung tungphlamani nukjakha. Koktwmao saimankha, MLA Porimol Debbarmano waire wai kheto mai khainairok borokni jwngjalni kok samani, phiyaba mungsa borokno phirokmung kaham riliya, ani thai ang jesa phano khayani hinwi sao hinwi kok silchamani amchaini lukurok. Paithago yokya wngwi lama kasono thangtani BJP ni samung sitra tangrok bai chopropjakha hinwi kok silchamani amchaini lukurok. Patimungo yokliya joto amchaini lukurokno karwi joto okra cherairok. Patimungo dukhu mankha Tipra Mothani khoroksa adong Gupta Narayan Debbarma bo haino yagulo kokthumnairokno sakha. Ghotona hwnkhe Moharani je ma hino aorno naikha hwnkhe abo chikon no. Thik kwchar borabor tabukni BJP ni MLA Porimol Debbarma bini je jaga tongmani o jagani borabor bo ayang salthangbai hwnkhe hathai lama kwrwngwi yang lama kwrwngwi bo twi thekha. Aro o lama gana o kaisa twi thangnani drain tongo. Hwnkhe watwi o hwnkhe yang saka phaising twi dugoi, saka phaisingni je mai ni kheto, aro al chuainani moto kunu bebosta wngyani bagwi. Bono thangwi sakha, kebo dada hwnkha, kebo mama hwnkha, koiwi sakha je chwng tamo khlai tongno, nwng to MLA o bo tongo kaisa bikolpo bebosta khlai rinani wngthong hwnwi. Hwnkhe bo sao je ani bebosta ang khlaikha, nokni bebosta norok khlaidi, abo ang saimanya, ani nainani bepar ya. Ani juk jagao ang thekha, ang kebono sungwi thenani naiya, thenani nangya, abo ang saimanya. Hwnkhe parani bororok tamo khlaikha, thangnai 21 tarikho SDM no kaisa koimung narwkkha je chwng to kheto khlainani jora, hwnkhe tabuk twi dugoi tongmani bagwi chwng kheto khlai manya, o kheto chini kisa misa tongmani abo bai se chini jibika. Hwnkhe kaisa abono bikolpo bebosta phano khlai rinani wngthong hwnwi kaisa dorkhasto rikha. Aboni ulo bo proshasonni torof hoite kunu kisu phaiya, hwnkhe parani bororok miyani swkangni dino kaisa chonglaikha, jehetu somoi thang tongo, i jorao dakti dakti proshasson bai kaisa nojoro thanani hwnkhe chwng lama kasokha hwnkhe proshasonni borok phaiano, phaikha hwnkhe borok bai salai kaisa borok decision. Problem to aswk kwbang kotor ya, tumungno bikolpo kunu bebosta khlaikha hwnkhe. Amotwi hwnwi ongkhornani parani bororok osa ongkhor suya ongkhor laimani, hwnkhe tera tera borok ongkhorwi lamao ongkhorkha rasta rokho khlainani hinwi nai. A jora hwnkhe no tabuk Porimol Debbarma bo bini party ni borok rokno bini nogo meeting tongo hinwi nai nuhuno hinwi khnao. Kintu bo bwtwi bo saimanya bini netritwo bo baithang ongkhorwi thangwi o jaga saka borokno budi tokdi hinwi nai borokno to bukhano tai gana ganini nok subai ribaikha bera rogo nosingo haboi, ganti nokni maituk muituk songjak aborok suda thangwi borok tosnos khlai thwikha. Bwrwi sikla bo yokliya, bura bo yokliya, sikla bo yokliya, gari rok bo yokliya, abohai khlai wngkok khlaikha. Hwnkhe abono belai khlai uanama singsa bo bini thani chwng abo asa khlaiya. Para hisabe tongmani, tongthani bo chini attiyo sojon no chwng oro para hin tonglaimani. Miyani bini je phatarni simi borok rokno tubuoi. Bises khlai aro nukjago wanjwi Tipra hin kok sana nango, kintu abo sanani kok ya. Kintu aro bini dolni borok rok hinmani phatarni borok rok sini suya wanjwi buma khangmano kwbang. Tiprasa rok hinjaknai khe ekdom masa mangni tere tere nugo. Abo tamo khlaibo wngkha, bwrwi rok bo tongo, nogo habwi suda, bupra sapra wngkha, hwnkhe parani borok rok tabuk belai khlaino kha hamya tungphlajak, hwnkhe bujaknai tokjaknaini bisingo kebo doctor bo thanglaiya khai kablai se tonglaio tabuk. Tabuk le Porimol Debbarma tamo sai tong o je ulpati laimano twiwi tong kwchangni bagwi thanglainani amtwi rok norok bai kunu sata salai norok no. Ang hai kunu bini thani simi chwng kunu kok manya, hwnkhe chwng khai naio je agini haino tongthong khe bini je samung rok khlaimani abo khai to belai chajak ya haino wng tongkha, kha khamo bini o tongmung no nugwi. Chwng bahai khlai tonglainani chalainani abono belai khlai uanai tongkha to tabuk. Hingke tabuk norok tamo nai? Tabuk je miya je ulpati laimano twi to, tini sak jotoi ba tong kwchang rok ni bagwi tamo salainai? Chwngno proshasonni simi aswkno sakha, tini 10 tarik na. Tini 10 tarik, SP, DM borok phainai, phaioi bini related je sob somosya tongmani aboni department no tubui kaisa spot decision nanai, norok naisinggradi, amtwi hinwi sao khe chwng naising tongo ta, tabukbo. Tabuk jora tei chwng abono, bono naising tongo, tini phainai, phaioi borok jani tamo sakha hwnkhe. Chwng to tei tamo khlaina, proshasonno chwng naising tongo. Hwnkhe bo bini uporo bo attack, bini phaisingtwi attack khaikha, o je lama oborot khaimani bagwi wngkha nairok puila attack khaio, aborok bwswk joto kubui? Puila jorao ang to kwrwi, kwrwi phano bini abo hai parani simi chwrairok bai okrarok 10-12 jona se o somoio. Borok to bujak khano, kintu bujaknairok tei songkha bangwi manto borok nogo habwi bo bukha. Hwnkhe abo hai kunu parani borokrokni manosikota bo kwrwi, abo hai kunu porikolpona bo kwrwi je borok bai bulainani toklainani. Abo hai kunu mungsa phano kwrwi, bo tongmano saui tongkha khe abo tatal, abo sompurno danda abo.